muzilipati sabata ino tikhati kupatsirani nkhani ya mbambo wina limodzi ni mkazi wake kuneno amene akuti iwowa akumatuluka tizilombo tochuluka kumalo awo obisika. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Ine ndinali Marieta kuchokera boma la Neno. Mbambo wanga ndikumana ndi zinthu zoopsa kwambiri zomwe sinazionepo ndibadwireni. Ndikutuluka apata malo obisika monga maliseche ndi kukhwapa. Izi zilombo zimene timatuluka anthu ambiri monga mmene mukutiziwa zimene timatuluka agalu namba kuona zinthu zodabwisa kutengano akazangalu kuchipatala monga nthenda zachizimayi zimayamba ndikusiya. Ndeno ndinamuzana kuti usadandaule mutuluka kuchipatala kuno ndipo muchira. Izi ndikangwamba kuna kuti mwina mwake ndimusekese basi monga munthu mmaziwa oyembekezera amene akuti usangalasira. Komano ndinadabwa 1:30 usiku ndimene namba kuona zinthu zodabwisa pa moyo wanga. Ndinamva ngati munthu amadusa kuchokera mbali ya kunsewu kufika so ku nyumba kwanga. Ndeno amayenda mwa pang'ono monga mukuziwa ngati munthu mwina wake waona chinthu pachire kapena chagwedeza ndeno umayenda moti ndiyang'ani kuna kuti chikuchitikacho ndi chani pamenepo. Pamene ndimamva munthu ngati akubwera ku nyumba yanga kuti mkazi wanga ali kuchipatala usiku kuyenda kwa munthu kunafika pa khonde ndanasayizana Aleni ndikugogoda ine sina muyankhe anayita naso Aleni komano mauwo ankaonesa kuti ndi munthu wachizimayi. Ndeno ndinadzuka ndikuyang'ana nthawi ndinaona kuti ndi 1:30 ya usiku. Ndiye ndinadzuka kuchipinda kwanga ndikupita kwa segula chiseko. Ndikasegula chiseko ndinapeza kuti ndi munthu wamayi akundiuza kunena kuti ndinyamule mwana. Anandionesa mwana kumanoti Aleni mwana wako wabadwa uyu ndeno tamunyamula. Ndene ndinampasa funso kuti nanga mkazi wanga ali ku. Ndeno anayankha kunena kuti mkazi wanu sanabwere komano ine ndabwera ndi mwana. Ndiye ndinamuzana kuti mwana sindingamunyamule amenera kubwera naye kunoko ndi mkazi wanga osati inuyo. Maonekedwe a mayiyu anavala salu yakuda kuchokera mu mchuno mwake kupita kumapaziku analibheya anali yoti sanavale sapato sanavale kanthu. Ndiyeno anatenganso chitenge china chakuda imene anamangira kuchokera m'mabere mwake monga ngati munthu woyembekezera kutsetsereka kumusi zomwe zimalumikizana black wa kumusi ndi wapakatipa. Anavalanso t-shirt ya black mukhosi mwake mukone kuti ndi ya black. Ndi anavalanso chitenje duku imeneno inkalumikiza kumutu kwakeku black iso inadzatsetsereka mukhosimu mwakudaso. Ndi nkhope yakeso inkapangidwa ka sinkoneka bwinobwino ndi black amene anavalani. Ndene namuza kunena kuti ineyo sindingamunyamule mwana oyenera kubwera kuno ndi mkazi wanga udzandionesa mwana osati inuyo. Ndi anandiuzana kuti sikuona mwanayi kuti wafanana ndi iweyo. Ndene awuzana kuti mayi mwanayi wafanana ndini koma pakali pano pasindingamunyamule bwerera nayeni. Ndinatseka chitseko anagogoda Aleni ndikuti uzamunyamule mwana. Ndene kuti mayi mungozivutisa pano ndi pakati pa usiku nyamukani muzipita ndikuzoje mwabwerera. Anandiuza kuti mwana wako ndi wamkazi wabadwa kuchipatala munyamule. Ndiye ndinakana. Ndiye zitatero ndinaona nthawi inapezekana kuti ndi 29:02 ndiye ndinatuluka panja nditochi ndiye pa nyumba panga pali mtengo. Ndiye ndinaunika koma munathawa mbalame ija timati kadzidzi inathawa molunjika kumene kunatulukira munthu uko. Ndiye zimene zinachitika usiku choncho ndinabwera kuzagona. Chikutacha ndinazuka nkukafotokozera agogo anga anandipatsa funso kuti mwanayo unamunyamula. Ndiye ndinawuza kuna kuti agogo mwana sindinamunyamule akuti unachita bwino. Ndiona kamunyamula mwanayo nkutheka kuti ukoko wabadwa komano amafuna kuti mwana apitirire. Pa 6 amamawa ndi pamene ndinalandira foni kuchokera kuchipatala akuti mwalandira mphatso ya mwana wamkazi wabadwa tufolo mama omwe ndarozi komwe kwambiri. Pa 7 ya usiku mwana anayamba kukosomola kuja kosalekeza mukhangati kunoti kuti ndi chifuwa chachikulu. Ndi amataka makhosomola amasanza. Pa 9 ya usiku tinadzuka akukosomolabe ndikupemphera. Mwana anangosiya mwakamphindi kukosomola ndikuti ndizigona kuti toti ndifikire. Ndinamumvanso mwana akukosomola ndi anakosomola mpaka na past 10 tinadzuka ndikupempheranso. Mwana titagona sanasiye kukosomola. 11:30 ya usiku omwewo ndimeneno tinadzuka namuza ndati mkazi wanga apa pakuyenera kulimbika kupemphera chifukwa mwanaye chilipo chomwe chomuchitikira. Ndipo tinapemphera kophatikizana
kupikizana pamene adzanena kuti ame mwana kusiya kukhosomola kunali komweko anangosaza masanzi ochepa kusiyana ndi mene amasanzira poyamba. Ndiye patangotha 10 minutes ndinapezeka kuti ndagona. Ndikagona choncho anangondiuza kunena kuti mawuwo anachokera kumbuyo kwanga kundiuza kuti Aleni uone chimene chimamuchitikira mwana. Ndiye kutsogolo kwanga unadzakhala ngati wala ineno ndikumaona kumamuona mwana uja akusewera khala ngati kunoti ndi masana mwana uja akusewera ndikupeza kuti kwada kupeza kuti panyumba pangapa tengo mmene ndikufotokozawu panakhala ngati pabwera pamangidwa shedi imene munali azimayi awiri. Ndi mwana wanga amasewera pabwalo akusewera choncho azimayi aja anakazinga anathira mafuta ophikira mu mpoto ndikutenga anyezi ndikuthiramo ndikutenga tomato ndikuthira mu mpoto muja. Ndi anazitembenuza zinthu zija monga mmene anthu amatembenuzira pophika zakudya. Atatero anatenga nyamayo inkaoneka kunena kuti siyokazinga ndipo sinaphikidwe kapena kuwiritsidwa ndiyankhule choncho kapena kuti kuwiritsidwa sinawiritsidwe. Anatenga nyama ija nthuli ziwiri ndikuyisakaniza mmene mujamo mu mpoto muja kuyisakaniza ndikutenga zinyama timene ndikutchule pano anthu ambiri mukutiziwa timati phatha ndi phetelere. Phatha ndikachirombo kamene anthu ambiri mukaziwa kamakhala mwa galu kamakonda kupezeka ndi galu timakhala tinthu ting'ono tioneka tamiyendo yambiri mbiri kamene koko ndikaphetelere kamene kachirombo kamene kamayimika thira wake boti kakamayenda kamalumanso kwambiri. Ndi anatika mmene mujamo ndi atatika mmene muja anatenga spuni ndikutapa nyama msuzi ndi zirombo ziwirito. Izi ndikufotokoza kuti zimangoonetseredwa usikuwo. Ndiye anamudyetsa mwanayu anadya zinthu zija mwana wangayu amene amakhosomola usikuyu. Ndiye nyama ija imaoneka kuti izi zinthuzo ndipo ndimaziona endi nkhwiko ya mwana wanga ndinachita kuiona kunoti nkhwiko imakhala chonchi. Nyama ija inatsetsereka nkukalowa mimba mchifu. Sono tizirombo tiwiriti tinakanika kuti tikafike mimba tinangoima pakhosi pa mwana wanga pa nkhwiko. Ndiye timayenda mosemphana kena kamakwera mtunda kunkhwiko kena kamakhanga tikakutsika kena kukwera kena kumatsika. Ndiye zimampangitsa mwana wangu noti azikhosomola. Ndiye akafuna kusanza tizirombo tija timakamatira nkhwiko kumata masanzi aja ndikungotuluka. Ndiye ndinayamba kuona apo ine ndikupemphera 9:30 ndikupemphera kena ku 10:10 ndikupemphera 11:30 ndikumaona kuti ndinapemphera tizirombo tija tatuluka limodzi ndi masanzi amene anatuluka kumapeto pa 11:30. Ndiye ndinaona ngati tizirombo tija tikubwera kwa ine kumakaona ndithu tikuthamanga kakuyenda mwanyang'anyang'anyang'anya ndi kaphirelenso kakuyenda. Ndipo mmene ndikufotokoza pano pa zoti thupi langa likumagwidwa mantha ndi zinthu zoti zimandipatsa mantha mpaka nalefa ndimakhala kuti ndikuziona mmene zinkachitikira. Ndiyeno kutsogolo kwa tizinyama tiwiri kunayimanso anthu awiri tifupi anthu tifupi ena ndipo anthu amanena kuti tabatwa sinamuonepo chibadwireni komano namuona kudzera maloto mmene momwe tabatwa tifupi ti anthu tamphamvu kwambiri tinayima kutsogolo kwa tizirombo tinali mbuyo mwawo. Ndiye pambali panga panadzapezeka kuti payima munthu komano munthu anandiuza kunena kuti Aleni pakali pano iweyo umenyane ndi munthu ali ndi phathayo ineyo nimenyana ndi munthu amene ali ndi phetelere. Ndiye munthu ntamuyang'ana amabisa nkhope yake munthu amene anali pambali panga ineyo ndimamenyana naye mogundana naye munthu pamene mzangayo amangotusa light inake imene ingaunike tochi kuyatsa tochi ndikuunika light ingapezekeyo limene ankatulutsa mzangayo anapanga koyamba light inatuluka ndikumgwetsa munthu uja anapanga kachiwiri nkugwetsa munthu uja atapanga kachitatu panandukanso light ngati yomwe ndikumgwetsa munthu uja. Ndipo munthu uja anazana kuti mawu ine ndikufa anasowa atangoyankhula mawu amenewa anangosowa. Ndi anapita ndikukaponda kaphetelere kacho kanyatiza kukapha. Tuna uyu ataona amene ankamenyana ndine ataona kuti mzake wasowa nayenso anangosowa. Ndiye ndimene mazanga na munthu amene amandithandiza panapeza kuti palibepo munthu. Ndiye ineyo ndinayang'anizana maso ndi phatha uja tsopano. Ndiye kanandiyang'ana kaphatha nkudzaenda mwanyang'anyang'anyang'a ndikudzamene timapiko cha ndikudzango ndizungulira wewe netidzimuka. Nkhayi imeneyo inali September kumayambiriro. Ndiye netidzimuka ndikuwafotokozera madamu anga ndithokoza ni sister sipanathe 2 days tsiku linayi tinayamba kuoneka mnyumba mwanga anayamba kutiona ndi madamu anga kakwayenda kuti pamwendo. Ndipo anandifotokozera usiku
kunena kuti aleni tizilombo timene umatinena taphata timene timapezeka mwagalu muja mwaka modzi ndakaona ndenawo zonoti sizingatheke iloro ndizakumaloto sizingathe kwina kubwera ngati zenizeni akuti ine ndationa ndithu ndendende mene munakafotokozera ndimene amanena kuti inu ndikuonetseni ndizizaphatha tija timene inu munatilota tija ndi anapezeka noti akatothola kumalo obisika anandionetsa koma ndendende mene ndinationera kumaloto timene toto anatitenga kumalo obisika kwa ndani kwawo nde nditafunsana kuti inu mukutanthauza kunoti mene mwakatotolera akakati zinthu tiri kumapezeka kumeneko akuti ndene tsiku limene ankandiuza kunati ndikuonetsani ndinkamva kuyabwa kukhwapa kwangaku ndi kumaliseche ndiyeno zitatero zinapezeka kunena kuti atandiuza noti tikupezeka kumaliseche kwa madamu angawa inu mukutanthauzana kuti tikumapezeka kumaliseche akuti nauza noti kodi tikumatani akuti tikumaluma tikaluma kukumayabwa zinthuzo ndimamva kuyabwako ndikulumako ndimamva ndinauza noti kapena ineyo mwinatu kumva kuyabwako ndi zimenezo koma ndinakadziwa anandiuza kunena kuti bwerani ndikuyang'aneni ndipo ndinavula akundiyang'ana ndinapeza kunena kuti tatuluka ena paliponse pamene pamera tsitsi tikupeza kuti izozazanika tina tatuluka kale tili magazi kufufuma ndi magazi ndi anandiuza kuti mwationa kumaliseche nde anandiyang'anaso kukhwapa kwanga atandiyang'ana kumaliseche napeza kuti kuli zilombo tambirimbiri ndi anandiyang'anaso kukhwapa kwanga nde tinapezeka kunena kuti tatulukaso tambirimbiri kukhwapako tinatenga scissors tinayambano kumeta kuti noti zilombo tiziphe bwino tinayamba kumeta ndikuyamba kukhula ngati mene tingakhulire amene angakhulire nkhumba kuti ayipha afuna ayikudzule bweya uja ayiwaula tinayambano kumeta ndikuyamba kukhula titayamba kukhula tinapezeka kunena kuti ndatikhulano tambirimbiri tangoti mbwe pamphasa ndeno ndinachita mantha ndiye ndikagona usiku umenewo ndinapezeka kunena kuti ndikulotaso munthu mzibambwe akundiuza kunena kuti phanga ukhaula aleni weyo ngati susiya kuyerekedwa ukhaula ndipo ndakupungula taphata tizilombo timene makhala mwangaluti iti ndipo ukapitiriza kuyerekedwa ukhaula nato zimenezi anatika majumbo omwewo amene amapezeka munsika amene amayikiramo mchere anatika mmenemo koma tipa kuona tili nyake mmene muchamu kumayendayenda ndanandiuza noti imene nditi ndakupungula koma ngati upitirize kuyerekedwa iweyo imene sili kuthera ndipo ine sinamuyankhe ndinangokhala ndiye mama wa tsiku limenelo ndinanyamuka ndikupita kwa asing'anga anandiuza kunena kuti musavutikane nkuvula ino musavutikane so kunena china chilichonse tiye mtiombeze monga mmene mwanenere fwe ndinauza noti tikufuna muombeze kunoti kuti vuto likuchokera pati amankhulitsa nsuva ndiye nsuva ija imayankhula iwo ndikumandiuza ine ndiye anandifotokozera kunena kuti tinthuti nditaphata komano tinthuti tomwe timapezeka mwagalu nditaphatadi komano atipanga kunena kuti tikhale tizigubu tonyamulira magazi ndi masipemu kuchokera mwa ine ndiye nauza kuti komano akupanga zimenezi ndi ndani ndi anandiuza nawo kuti tiye tifufuze anayambaso nsuva yoja inayambaso kuyankhula akundiuza kunena kuti ndi anthu akwanikonko mogwirizana ndi akuchikazi amene akukupanga zimenezi akufuna iwe ukhaule basi komanso akufuna pakati pa iwe ndi mwana mmodzi amwalire pambali pa ine pakumapezeka kunoti pali kuwala kwina kwake pali mphamvu ina yake imene ikumandipezera imene ikumalepheretsa anthu akuchita mapulani ena chifukwa amati ali ndi mapulani awo ambiri amati akachita mapulani aja amangolephereka ngakhale tikukupatsani mankhwala awa achikuda anandipatsa mankhwala onena kuti ineyo ndizikasamba chabe ndanandiuza noti ndikamakasamba ndikatereka madzi ndizikamo ndizikasambira kumodzi koma ndithokuza ndikunena kuti palibe chimene ndinaona kusintha mpamoyo wanga ndiye ndimagwira ndi mantha palibe chomwe chinasintha zinthu zino zimapezeka kuti mwanomoti zisiye ndiye zikutuluka mwamphamvu kuchotsa tikutulukabe mwamphamvu tina tikutuluka tina tikutukulu tina kumangofa tokha chifukwa chochulukana ndiye tsiku lina kuti ndisapite kwa asing'anga modzi ineyani ndinanyamuka ndikukwera kuphiri kumeneno kunali sing'anga wina kwati adambe uliso sing'anga wina kumene konso ndikapita anakandifotokozera chimodzimodzi ndendende mene anandifotokozera asing'anga khondowe
ndana ndifotokoza ndendende kunoti afuna azikutenga ni masemu ndi magazi ena kumagwisa ntchito kuufiti ngati kuti ndinefunsa chifukwa chomwe akundipangira zimenezi ndendende mene anandifotokozera kwa asing'anga oyambawo magazi manena kuti amagwisa ntchito kuufiti kwawo tsono masemuwa akumatani ndi ananena kuti ena akumatenga kuapititsa kumadzikonko ena masemu ena ndi munthu wamayi amene akupanga zimenezi akumatenga masemu anu akumampatsa mamuna wake ndi wachikulire ndeno mumadziwa munthu akamakula china chilichonse pathupi lake imapeza kuti chikusintha ngati anali wamphamvu amapezeka kuti akufoka ndi kubedi ntchito zakubedi pogona usiku akumapezeka kunoti akufoka ndi akumatenga masemu anu ufiti ndikuayika ufiti muthupi la abambo la amuna awowa cholinga chokuti akamagwira ntchito yakuchipinda usiku abambo azikhala ngati ndineyo nyamata tsono ine ndikamagwira ntchito chifunikako ndichotse masemu ine ndizigwira ntchito ngati munthu wauchikulire koma ndichokuwuzani kunena kuti zitayamba kundituluka apathawa zilombo zimene timapezeka mwa galudi zinapezeka kunoti ineyo monga nyamata wachichetere amene ndikuyenda kuti ukhala ndi mphamvu zachibadwiro zabwinobwino zinthu zimandivuta mphamvu zakubedi ntchito yakubedi zimandivuta simapanga molongosoka komanso anandiwuza kunena kuti pakuombeza kwathu ndi munthu wapakwanipompo mzimayi amene mamuna ake amangokhala pakeke ndikumangonera ino zikuchitikirani komano mogwirizana ndi akuchikazi ndeno akuti izizi zikuchitika choncho funa kuti inuwo mukuyerekedwa anena kuti pakuombeza kwathu tikuona kuti pambali pako pakupezeka kuti pali kuwala kwina kwake kuwala kumeneko ndi kumene kwamangitsaso kunena kuti apathawa zilombo limene limapezeka mwagalu tituluke chifukwa zilombozi anatipanga kuna kuti tizingokhala mkati mwa thupi lako tiziyamwa magazi mkati mwa thupi lako tiziyamwa mastemzi mkati mwa thupi lako ndi mphamvu imene yapangitsa kuti tituluke tinthu tichionekere nokunja mphamvu kuwala kumene kuli pafupi nawe ukoko anandipasa thandizo mankhwala wotemera ndiye nasoti ndikamakasamba ndizathe amenemo ndizisamba ndiye nawo kuti ndizimwa ndi banja ndi mwanayo ndi mkazi wanga imwe palibe chosinthana chomwe ndachiona chifukwa mpaka na lero tizilombo robe tikutuluka bemwaini kufikizana panopa tizilombo tikutuluka pano mwezi uno mwinano wachi5 talowa uno mwezi wachi5 zinthu zizikundichitikira komano panopa bola chifukwa panopa ndimathamina kuchotsa poyamba tizilombo 20 timapitilira koma panopa ndimatha kuchotsa tizilombo 10 tena titatu tena tikatita chuluka siku kumapitilira 10 ya tikatita siku kumapitilira 10 9 8 then ndikunena kuti bola nino panopa izilombo tikuoneka kuti tikutha komano ukoko anandiwuza kuti ndi mphamvu imene ili paine yomwe ikunditetezera ndipo ine ndikuthokoza kwambiri mulungu chifukwa chena kuti ndi zomwe amafuna anthuwa ndi zomwe zachitika panopanso mwana wangayo ali bwinobwino mkazi wangayo ndikuchoka ndikupita kukhambani kunaliso ntchito ndikagwire ndikuchoka umeneko mkazi wanga analongeza kumapita kwawo moti panopa ndi chinthu chodandaulitsa kunoti panopano ndikukhala ndekha ndikundivuta chifukwa kuti amenenso amatenga gawo mwina pokundichotsa chifukwa tapathati tinachoka izombo limene matoka magazi apatha timathawira no kumusi kumakapezeka malo opangira chimbudzi ndeno ndizovuta zonoti tikamandiluma ndekha kuchotsa panopa ndikumati ndekhano mwina ndikapha kuti kaluma apo ndikuma mkono wanga kupitisa menepo ndikukagwira ndipezeka kuti ndakagwira basi ndikukapha ndi zinthu zoti pakali panopa zikundichitisano mantha kunena kuti kodi chenicheni chomwe akufuna kuti kapena chenicheni chomwe kumathero kwa zinthu kapena kuti tikamatha kapathati mene zizombo zomwe timapezera magazi kuti chindikirire ndi chani panopa misonzi masomo anga imambutuluka chifuna ndikamaganiza ndizondipatsa mantha basi sindikudziwa kuti kodi mathero amwe anga akhalati mkazi wangayu izilombozo inasiya mwezi wa Novembala ndimene tinasiya anoye kutuluka ndipo mpaka na mkazi wanga anayankhula kunena kuti koma aleni mayesero so akuchitika nyumba muno sakubwerera ifeyo akubwerera iweyo pakati pa ine ndi mwana palibe vuto lilonse koma iweyo ali manthu akusaka iweyo tifuna kutenga unoti iyeyo tamuthera koma inebe tinakapezekabe ndi pamene noya ankakhala bunoti tsono ineka ndithera pamene zangayo akutulukabe ndi pamene anayankhula maona kuti mayesero sewa sakubwerera pakati pa iyeyo ndi mwana koma akubwerera ineyo mkazi wanuyu kuti tifike posiya tinasiya tokha kapena chinachitika ndi chani mkazi wanga kuti tifike posiya tinangosiya tokha chifukwa timasamba mankhwala aja koma palibe chomwe timasinthayi ndipo tinangosinyanyira kunoti basi mankhwala tinangoasiya kunoti basi chomwe chichitika chinthu chomwecho
mpaka na panopa mkazi wangayo inafiya koma ineyo inakalipobe kutuluka kwa tizilombo timeneti kumalo obisika komanso kukhwapa zimakhuza bwanji banja lanu inu abambo nkumatuluka tizilombo kumalo obisika amayiso nkumatulukanso tizilombo kumalo obisika zimenezi zimakukhuzani bwanji mbanja lanu zimezi zingepo zimandikhuza kwambiri chifano zimapangisa kunena kuti banja langa lisamakhalira losangalalayi zingokhala ankhawa kumangokhalano anthu okumudona kuti kumathero kwa zimenezi tichitike ndijani ndimeneno ndimangokhala okhuzidwa ndi mantha mpaka na lero komanso ine chodabwisa nchonoti pamene mkazi wanga uchoka kupita kwawo ineno nyumba ndimagona ndekha palibenso vuto lina lilonse imene ndikuliona kaya kubwera kwake maloto oyipa chani sindikumaonanso vuto lina lilonse pakane pano iyeyo sakuti sakuonanso vuto lina lilonse ndimeneno chili chodabwisa noti kuti timafuna kuchitika ndijani tizilomboti tikumatuluka pena paliponse pamene pamera tsitsi ndi pamene patuluka tsitsi limene lijalo kachilomboko kamatuluka pati pompo koyambilira kamakhala kakuoneka moyera kuti kanthu kakubadwa kumene kenako kakatuluka mutu kakumafanana ndi mene tinganenere kuti munthu atuluka kachibubuko anthu munthu amaona nkhati kachiphuphu mwa inewo komano ndikakakanda ukamatula kakumatezeka kuti ndikachilomboko ndiye kakumamatirira thupiro mwa masiku angapo kenako kakumacho ukano pathupi paja kumatukano kuti katuluka kose nkuyamba kuyendayenda pasisipo kumayendayenda yeka kumada mene amaonekano hata weniwenino wagalo noruyi wakuza magazi ndimene kamaonekera tikumatuka moteromo kamatuka pasisi pamene patuka tsitsi leiwo kumatuka pomwe zikumatuka patsiku kamozi kapena zikumatuluka mochuluka bwanji patsiku monga poyambapo timatuluka ndithu kochuluka patsiku chifukwa ndikachotsa timapezeka kuti tizilombo tina tamatirirabe pasisipo ndikatimatula potaona tsiku linali pamapeza kuti katulukaso kena pasisi pompo pena paliponse pamene patuka tsitsi tikupeza kuti timatuka ndithu zilombo tochuluka komano panopa monga mmene ndikunena kuti panopa zasintha tikumatuluka tochepa mwina kuyang'anayang'ana peza kuti zilombo 9 ndi zilombo 5 ndimene timatulukirano panopa poyambapo timatuluka tambiri kungoyerekeza nambala kuyambira namba 50 kumatira mtsogolo ndi zilombo tomwe ndinatipezene kumaliseche kwanga ndiri zilombo zimene zinatuka kukhwapa kumaliseche kokafisire kumapitoko ndiri zilombo zimene zinatuka kukhwapa kongaso mwina so 50 kumapita soko ndi mutha kuona kuti ndi zilombo zochuluka toti timanditenga magazi ambiri ndikatichuzula magazi okhaokha ndi tina zimeneno timatsetserekera kumalo ndipo chiwalo changachi chiwalochi zimene zikuti zilombo zaphasa zangu matirira zimene zochititsa manda koma panopa tikumapezekano kumusi kumalo opangira chimbuzi ndikumene kumapezeka makakhala zoti mukuchotsa sitimawawa kapena mmamva bwanji ndipo ndikamachotsa kakakhala kunena kuti kamatirira thupiyo ndicho kukuza ndikunena kuti ndimatha kukanda ndi thupilomo katamata thupi kukhala ngati ikoko ndi thupi ndikanthuka modzi ndikakanda kwambiri kupeza kuti ineyo mpakanaso ndazikhadula ineyo kumatukaso magazi koma ikoko kali moyo then ndimamva ululu kwambiri ndikamachotsa ululu kwambiri and ndimapezeka soti mina ndikuzula so tsitsi sinanga ndikokamira kuti kachokede basi ndikuzula tsitsi kwati maluma kwambiriko basi ndizinthu zochititsa mantha zoti ndikuyephera kuziwa kunoti ndichani chomwe chikuitikira mwa moti panopo ndimangogwira ndi mantha sindizonse kuti chopanga ndijani ndingopempha mulungu basi ndi anthu ena amene amadziwa kupemphera andithandize kumamizero kuti zimezi mwina ziteretu endichenicheni mwina anthu abwere poyera amene okhaona kuti kodi chomwe afuna pamulanga ndijani ti pamene tikuyankhulana panopa tizilomboto tikutulukabe kumalo obisikako ndipo pamene tikuyankhula pano ine ndikutimva kunoti tikuluma ndithu moti kumayabwa kuluma kuyaba ndiyeno ndifonye kuti ndindekha ndimati panopa kakaluma ndimandikira noti kanthuko ndimachita zonse panopa kamatuka pathupi kachoka kamba kuyendayenda then pamene ndimapeza mpata onena kuti okay panopa kakuyenda kalumapa ndikagwire ndikapanga dzanja langa chonchi ndikumakagwira komana nthawi imene mkazi wanga anali pafupi ndimangomuwuza kuti tabelo ndiyang'ane ndimavula maliseche akati andiyang'ane ivi zilapati akakalapa akavala mine kutesa mpaka naumodzi teni koma panopa fo ndindekha ndimapezeka kuti tambiri zingokula basi mwina ndakhuta magazi kumapeza kuti kaphulika tokha basi kuti ang'anopeza kuti kaphulika tukanthuka magazi ndikamakandaso pamene ndabvabwa ndikamakanda ndingopeza kuti ikabwera ikoko ndi magazi omwe then ndimagwira ndi mantha palibe chomwe chinasintha kufikira nalo pamene ndinakanena umboni wanga kutchalichi wa zinthu zomwe zikundichitikirazi
ndipo kuchalichi anandithandiza kupemphera mpingo wa United Apostolic Church. Anapemphera anthu mchalichi, ena ndikuyamba kulira zimene zomvetsa chisoni, ndipo anapempherera madzi, ndipo abusa ananena kuti madzi amene wawa udzikamwa, ena udzika samba, ndipo ena ukawaze nyumba mwako. Ndipo ndinatenga madzi aja nkumasamba, ena nkumamwa, ena ndinawaza nyumba. Ndipo ndinamwa madziwa ndi pamene ndinayamba kuona kusintha. Chifukwa chinoti tiziromboti timapezeka kuti tina tikakhulira magazi timaphulika tokha. Ndikangana kumaliseche kwanga kumene magazi angu timbomapeza kuti tiziromboti apatati lomwe timapezeka magalu tafaifa tina tidamoyo tikuyenda. Zimezi ndizovuta kwambiri zoti pamoyo wanga sizinachitike, ndimachita masa mpaka na lero. Ndipo sinamvepo kuti winaje kuti mwina mwake zamuchitika zinthu ngati zimene zayi. Kutanthauza kuti zilombo zimenezi zikumakulira komweko kumalobisikako. Kobasi zikumakulira komweko. Timati tikatuluka tikamba kwama magazi kena kamatuluka mutu pathupipo, kakatuluka mutuwo kamamwa magazi pompo pamene katuluka kakakhulika kukhulano kama matulukano kuchoka pathupi kumatuka kena kuno ndikuyamba kuyendayenda. Tikumakulira mthupi momo, tikulira mthupi, tikutuluka mthupi, tikulira mthupi momo. Patsiku mwini nthawi zimene zilombo zimene zimatuluka kapena nthawi ni nthawi zimakhala ntuzi kutuluka zili kumalobisikako, nthawi ina iliyonse zimakhala zili komweko. Tiziromboti ndingathana kunena kuti nthawi ina iliyonse timapezeka kuti tikutuluka, ndipo nthawi ina iliyonse imene ineyo ndamva kuluma ndi kuyabwa ndikagwirapo timakapeza kunena kuti iko kalipomo. Ndiye nkana ndiona kuti nthawi ina iliyonse tiziromboti tikutuluka tikukula, tikukula. Ineyo kutengera kuyambana ndi anthu, ndipo ine sinambanepo ndi munthu, ndine munthuso mmodzi amene ndimakonda kucheza ndi anthu. Oti sitidziwana za mu mtima, amati mtima wanzako nditsija lina, sitidziwa. Komano mwina ndichokoti ndikuyambana nawo anthuwo, koma inenesa kudziona kuti mwina ndikuyambana nawo. Chifukwa kutengera kumaloto kumene munthu ankayankhulira ankati ndikuyerekedwa. Tsono kuyerekedwa kumwene ndikuchita ine sindikudziwa. Akufotokozera kuti muyerekedwa ndi zintchito zomwe mukugwira. Tsono zintchito zake zili zomwe zafika pati pogwira ntchito. Ndi zinthu zimene zomwe iwo amatenga kunoti ine ndikuyambana nawo. Safuna kuti mwina mwake ine nditukuke, ayi zingokhala choncho pakakalikati. Ine mawanga kwawo mvera pamene zikundichitikirapo ndikungopempha kunena kuti zinthu zipoti mankhwala zalepereka, komano zikuoneka kuti mmapemphero ndi madzi amene anandipemphera kuchalichiko ndikundipatsa ndi pamene zinthu zinayamba kuchepa. Ndikupempha kwa anthu amene iwo amazilenga kuti amapemphera ndi Mulungu amayankhula naye kapena amaonana ndi angelo akumwamba, ine andithandize kupemphera pavuto limenelo kuti lipheredi moyo wanga nokhale wabwinobwino.